Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyyina wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du, mustami'ina al-kiram mga. So alhamdulillah, iman to na ayak kebeluya beningan tanu na sumatad na giyong tamya nga una di tanu di pabusay na amana na giyong kutuwa tigitano sa kuahad na piyagusay tanu giyong kutuwa pamana kapenang gila tanu o batanu peke atwe so balalok tanu lagi so balalok lagi dango ta kaya pamagusay tanu ron lagi na ni da lagi dia na kaaden papiyo-pi anu manusia pamana si ko orian wallah na ayad na pagam na ya papiyo-pi antanu na sumbala alok tanu sabab sa kagi sumbala alok tanu na ginan isabab kaya din tanu si sagyang gayamanan niya na dunia. Na gyud kailangan na skatano na pagkakanal tanong. So kipendulo na ang tanong ko mga loks tanong. Pagdris tanong ya ang gaya emana niyan na muhadara tanong sirkan mo mga aryami. Bata di labo so emana niyan na mga aryami nga tira na new generation si kikababaling si sagyang gaya amragat kakagya ketarima tanong. Agyang kaya man to education na ipapangandor katano na isa problema mapupmad ayamanan niyan na pagkabaak tanuron langon ayamanan niyan na malagpo na kadin sa teacher taman si ko ayamanan niyan na mga estudyanta na isa na pagkabaak tano nagyang kuto kurangon so ayamanan niyan na kapken gatano si ko ayamanan niyan na mga paparangayan mga pipia ditano lalayo na keneg antono nun suun tano ko kipo pantag tano si ko mga loks tano inangin na so kapyip tano ko mga loks tano na palibot rak tano na nagyuti skano mga aryami na patot mana niyan na pagkaswatano so pungulaw lang tano si ko mga loks tano nakatiyap ng alin tano ay pag naya kabenar tano o loks tano pungulaw lang tano ron yung goto pinanggilat tano o batano skiran ay maanan niyan na tigitano pagkapasong uli na batano kiran na mapapakisarino sa katano mga wata uli na skano mga aryami na di kano ay maanan niyan na masusuat si ko pitiror kano luksyo uli nagyang kutuwa inisugo yan rakitan sabab sa ginan na inisa para rakitano na no Allah Ta'ala sa giyang uda ketiro niya nun sa tigina walladhi qala liwalidayhi uffil lakuma ataidanini an ukhraj wa kad khaladil qurun min qabli aduna uda katero ala undatina wala taqul lahumā uff emana niya naginan ngana na di kasusuat udin mutatigtan wa di ka pamanaseng na pinanggilan niyo nan mga aryami ubay kira manuto adna miyan ka asubuan uloks ka na minikotit ka udi ayak buntala kinikotit ka na emana niya na tomikaw kagumanat adiga di mamanasala ay panuba yamanan yan na skano mga aryami mga nguda na so limang ka na makasyariat sa sonto kan kay barat so ato na iniba na palaywid o di na yamanan yan na deba ka na kaayamanan yan nagigimo o di na swaring ka na yung apindidanginan nagyang ka na lagidanan na so ayamanan yan na swata babay mama na apyadin ayamanan yan idang kakasuatan sa kiyang gote manan yan na pitiro uloks ka na pananggiling ko to bang ka to ay manan yan na manggulola ka inisa parakatanuanan o ala nagubilo yan wala udala kabnar ulokas ay manan yan nagyang kutuwa ka pananggila o wata o banyan ay manan yan na ay mapapaki sipat si kuloks yan damaswata si sa kiyang gota pitiro yan udi nagyang utot tigyan aso tigtan wasugon yan ikadua mga aryamya emanan yan na kabnaruloks penanggilaan tanu batano emanan yan na pamanap kesupak
Nagyang ko tuwa tigtanwa kapangangalim babaan si ko ama abu si ko ina. Eman aptiro na kapangangalim babaan. Nagyang ko tuwa saka na paman na babaan ka ginawang kasikiran. Sa yabong talian, nagyang ko tuwa dingong katuya o di nagyang ko ta kip paman na kapagisingon iraw ka ina o di natika abi inta ka dedi bagan sekat pamanat tenggelan sa ato na ini bana Panginoon ka bagan seka o di na bagan seka piriton sa isda ka na giyang kutua dingon di dingaro di katiroa na peduto sa giyang kutua pamana kapapakisarinon si ikulokas sa sakawata na yamanan yan na pamana ipagkaranon ka so yamanan yan na lokas ka na giyang ganan lagi dinan ulawla na sugunanan o Allah Ta'ala sa aging utaketero na rakatanon sa wahfid lahuma janahad dhulli min rahmah pamaka emanan yan ipangaling bubantan din kumbala lokstan aging ginawa tano sabab sa aging utakapakisarin ng tano kiran sa siran na emanan yan na ikakapditan o ikakalimutan o siran ako naman aging kutuwa wahfid lahuma janahadul na tiga bahasa Arabagina ni tigira na muntahat tawadu wa tadallul emanan yan nagina na pitaman taman na nakapangalim babaan way emanan yan naska na baka buplalakaw siko da nga iran na pagiraw ka abi mo kita ko saya tabir ka kamago kita naging o lagi duto nagyuti mga pada mga buntal aging ko tuwa tigtanwa kapapia-pia ingka o di na kapangalimbaban kasi ko loks ka na ikapadag kabnaro lokas nagyang utuwa ingon ni ikipamanganin balagi di usi ko uyag-uyag at tawa kasi ko yung mananin na kaya patay niyan na ayam ya kapia-pia ang mga dua nagyang utuwa yung mananin ang utuwa di nga ding dua ang mananin na masasabot ka pa na katawan na kapag nga ditiro na nagito ay mananinigira na pumangning kakwalaw dala sunjumya makapia abasa na pumangning kakwalaw dala mananinigyang kutuwa loks ka na pakalan dunia na umurihan pakapipian niya na ginawa niya lalayon pupamangning ka suloks ka na mapipiat na ginawa niyan ilidas walaw dala si ko mga sakit, apa mga babago, mga rarata. Lagi dito na, yung dakip po mga ninakakuloks ka, si kuya manan yan na miya makapiadua, o kauyaguyagiran. Ayap no ba si kuya manan yan nakapatayran, na dito na pipikiran ka, isa din sang gulaulaan ka, di nga din gulaulaan si ko balaloks ka, na dito, na pagandudir kabu. Ngayon no kakagiya, miyangan din so Allah Ta'ala na aya bubaluin o Allah okay to ko kaya pangadinian na sa din sang gulaulaan ka na yamanan yan na kaswir ka na yamanan yan na umapiap yung gulaulang ka na adin mambu pagadinan no Allah Ta'ala ataw apang gulaulaan ka niyan sa mapia amanan yan na upamakas ka no mga aryami apa mamakinag na baluin niwa ginawa niwa mapia ka no kaplok-lokas na ami ka skanok maning babawata na sumanga wata iyo na pagad nun mambuswallahu ta'ala sa emana na mga wata ka papipi ang kanian ka imbadalian raka so pinggulaw lang ka kuloks ka na o skamambu na pratarata ka kaya mana niyan na biyeluin ka ginawang ka sakit o luy ama kagusina ka na pipikiran at mambu ad na oras na makaskap man ni sumambitaw na pagay din mambuswalaw dala ko mga wata ka sa ayam imbadalian raka so lagi duping gulaw lang ka si kuya manan niyan na mga loks ka naguti sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyatiro yan ang utatigin na birru abaakum yabarrukum abnaukum piyapiin niyo sumbala loksyo din ang mga loksyo kapiyapi ang anong mambuo mga watayo birru abaakum yabarrukum abnaukum piyapiin niyo sa mga loksyo kapiyapi ang anong mambuo wayamanan yan na mga watayo inaluyanan i Al-Mundiri
sa giyang kitabihan at targibo tagiban. Iyap nagyanganan dito no ka-PPSA ko mga loks tano nagyanan na udi nagmatatigda na kay pamangnin tanong kiran na inaluyanan o Allah Ta'ala apadanan ko mga amal o ayamanan yan na manusia adi katapati ayamanan yan na didaban yan ayamanan yan na kakatigdan o kakistap ayamanan kakitarg o isaw nang tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigina idza mata al-insanu qata'a amaluhu illa min thalatha illa min sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah rawahu Muslim. Tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay hiram yatay sa manusia na miyaputol sa mga amalyan inun tabu supad siyang gayat talo naman na niya naging tatalo na ginan sa sadaqah jariyah. Pero na sadaqah jariyah na ginan ay bas padabas no agaman na ginan sa waqf. Yung na waqf na ginan so inibuging gaya maanan niyan na sadaqah. Didukid ay barati ano pa ma na miyang buel ka sa reservoir na tiga ginga ya reservoir na maanan niyan na pinggastuan ka na tiaguan ka sa udi pa man na siwe at tiag ni pamasan o masa ka sa tingiran na maanan niya na di puil pampa na udi na kumino ka sa tubo na inisoit kasi ko emanan niya na lawasay ko na natigaging gaya emanan niya na pagapo di isa giyang emanan niya na receiver na nawakapak na isa sa din sa pagpakainumun si isa giyang gaya baryo na emanan niya na libre din sa din na ba niya na bayad na emanan niya na yuto emanan niya na sadaqah jariyah to na emanan niya wakaf. Pada penawakap ni berarti ano man namin balik ka sa apartment na 5 kadur at tingagi nga isang kadur na narakang nun na isa uba ko putay na dinyog na bagi-bagi na subki apin saya na ipsukay si ko ay manan niya na imam si saging masjid o di na ipsukay si ko guru si saging kaya madrasa na napya kami atin na dito so sadkang ka na didikid na dito wakfa ikapada didikid at iguna binagi mo ta ilmu ay manan niya na miya kang gaya guna naginan suway manan niya na mga ilmu minindaong kasi ko pagtaw madakla miya ka sabuton miya ka so na dinaningalabakan pamangnin tano si ko Allah Ta'ala kapadun so mga amal tano mga ilmu tano itano pamagusian gawi-gawi napakang gini naguna si ko papakan naguna si ko mga ginawatan na ikatalo naging tati ko na biya o di na suwata asaleh ayada ola manan niya na suwata asaleh di niya di pamangni ito tigi Muhammad Salih Al-Uthaymin tinudan sa nga na nakiyatiro ono nabi ikatalo di katapad amal na suwata asaleh adi mamangni pagmamangni niya sa loksi dan yung tiro ay suwata asaleh adi ngalubak sa mapya away pamana kuan di na wata asaleh adi mag-eskwela lagi dito apya katanaw nabi suwata asaleh adi niya ni pamangni sa loksi eman na kasabuton sa kanwa mga ayamanan niya sa kanwa mga aryami na ay miya kapia-pia kung galubakan niyo si ikur kamis kami ang mga luksyo nagyang kuto alabaluyan niyo so mga dila yung lalayon di makapamang ni si iku Allah Ta'ala kakagigyang kuto ayamanan niya na di ang kakapamangan ni ayamanan niya na wata ipapamangning ka so luks ka sa ayamanan niya na pakapipian Allah Ta'ala sa kanyan lalayon ipamangning nga so luks ka sa ilidas Allah Ta'ala si iku mga rarata na sampor na ini pamangning nga so luks ka sa tatap no Allah Ta'ala si iku benar tatap no Allah Ta'ala si iku ayamanan niya na lala na gisugya lagi ng agama sa ayamanan niya na tatap no Allah Ta'ala so babayayan si iku wala babayayan ko Rasulullah babayayan si iku di kang galubog sa mapya lagi yung buta kipamangnin ka ayamanan niya na wata si iku luks ka nagyuto na din na buto ayamanan niya na rending si iku Allah Ta'ala sa ayamanan na yuto ka-importante yung takapamangni ayamanan niya na sadin kakipamangnin ko luks ka nagyang mo takipamangnin ka ayamanan niya na tirimaan ito o Allah Ta'ala na di ka di makanggulaw sa ayamanan niya na mapya ayamanan niya na wata si iku ayamanan niya na luks ka naginan sa kano ang mga aryami na uban yung pakalipati kabnar o lokas apulo la ni ron naging tagiing ko hindi kipamangnin
si iko kauyag-uyag yan, nagusipan ko oriyan no yamanan yan na kabatay niyan. Padupan may aloy kabnar o yamanan yan na Lucas si iko wata. Naging utwa ka pugunutiron si iko mapya. Yamanan yan na sumapya suguan yan na pagunutan. Apya pandingag kebubayaan. Na basta gyang uta suguan no Lucas na amay ko ay suguan yan na mapya ayamanan yan na eptero na mapya si iko agama piya kapiyo agama na ugyang uta suguan ra ka Lucas na pakapipian no agama na apya pan masakit kapukatan na yan ka na mapulo langad kakabnaro tulok sa ibarat yan pa ma na igiraman no to so mama sa kayamanan yan na mama na miya kapangaruma sa bubay aditay po ayamanan yan na ama ka di na ditay puloks ka di niya na yamanan yan na kababayaan ka adun agdinianon ikabubaya pantag si kuagama. Ibarat yan pa matabiya. Na miya kapangaroma ka sa yamanan yan na bubaya suruyan. O di na bubay ayamanan yan na talihandaan. Miya kapasa-pasang ikambrak. Na nami siyama ka na dinyan kabaya nga yabrak. Dinyan kabaya nga suruyan. Na bitiro yan raka urak bilagin ka kayang takarumanga ka diyang gabubayan. Na nabas talagi dito na mana niyan nakagya ay hindi ka kabubayai ama kasi sa giyong kutwa karumanga nagiyong kutwa mana niyan na ulaw-ula niyan na marata piya karata wagama na piya ni bubaya ka ki karumanga na mana niyan na kumutan ka siya maka ay mana niyan na agyutwi kabnar o Lucas pagunutan kasi ko ay mana niyan na suguan niyan ay mana niyan na mapya kana uba ay mana niyan na piya karata wagama ay barat yan so Abdullah bin Umar na namiya panutulian tigo Abdullah bin Umar kana tahti imra'atun uhibbuha mata na tigo adna ti ay masasuat tigo Abdullah bin Umar na naadna karuma ko kebebaya-baya nakan na siya tigin siya na ipkagudyan dito kun sa Umar ibn al-Khattab amiril mu'minin na siya tigin siya paamarani abi an utalliqaha na ini sugurak no ama kan katalaka ko sa utakaruma ko paabait na sumiyang ka ako tigo Abdullah bin Umar. Agya sutik dano siyempre kabubaya-baya niya ng akaruman niya. Na pitiro na tigo Abdullah ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan na ya Abdullah ibn Umar tallik imra'atak. Ayaw tigin na pitiro no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na hi Abdullah ibn Umar. Hindi inga so karumang ka. Hindi inga agyang ka na karumang ka. Yamana niya nag yutuim yabaloy dalil o mga ulama sa igiramanuto aso ay mana niyan na Lucas na aya ini suguian si ikwata yan na suguan ay mana niyan na papakay ng agama ay mana niyan naging utapulolaan kanabang ga ikudusa ay mana niyan na wata na ay mana na kunutan kaunso ay mana na loks ka nagyutoy si sagyang ngayang masa na kailangan na askano mga aymanan niya sa katanog niya askano mga babayami askano mga aryami na isan na awitino akal si sangay di tanong di kapag inataw na miya kadakdakal aymanan na mama igiraman ito da makapangaruma na miya piyapi ginawa ki ama yan na gusiin na yan na ame kami kapangaruma na miya pangaruma niyan na kaya babayaan yan nagimambo nga babay na igira na miya lalay maratabat adap katuan ka bubay may lalay maratabat kagya da mapangila yung emana niya na kaya mo nga niyan kada diran na emana niyan na pangilay at tigitan na di dinasuig si ko panugangan niya na mama na igirap na kuan na ipupunto no bubay ko karuman niya na mama abang di ka panggirap di ka pasundiya maka agusin na ka mga tawanan na emana niyan na daaba kiran emana niya di mga tatao emana niya na miya padakor ka no na da ko niyo bubu pangilaya na ginan mga aryamis kano mga babayami apa mamakinag na pananggila iniwanan di tanong mabaloy akatudan ay pakanaraka o padita kailangan na sa katanong na aya matatawar kita no atigiran na values emana niya na mga paparangayan na di tanong aya di tanong kapakapagintaw na mababaloy ta ugupa o pagarita ko kapakasurga yan di ta mabaloy ugupa o pagarita o di na karumata ko kapakanarakayan. Naskano mga bae, na panangida ka no ba, miya pangarumakan. Naskano yung kaya sabapan sa kaya pakanarakay karumangga. Miya ka pangarumakan no,
Ya, na skani kaya sabapan siya kaya pakatutula ka bata-bata. Kailangan subai na mana niyan na aya babalo yang apaparangan ka na skana untong. Mana niyan na sumakapangarumar ka na untong kau mga panugangan ka na untong kay karumangga. Na ska mambu mama na lagi duto mambu aya mambu ba kukuang ka aya mana niyan na tindig na skana untong. Sukemungan ka na untong kairan sa kini mana niyan na kaya padagakiran na di membuka sabapan kagias ka na miya kamong ka si ikaw mana niyan na isa ka pamilya na ini tangag ka si karumang ka na di ka umpandakit di ka kiran ng pakasongan adong panigira mambu na aya din niya ka pakasong ako karumang niyan si ikaw mana niyan na mga luksyan na ingaran agama at di na di ka pa kay kada ko sa walay na di ka din si ikaw mga luks ka subhanallah kailangan asak tanong na YouTube magagdam tanong untong tanong uwema na niyan na mga tawag kataguan na katanong baka mong kasi ko sa kawalay na aya ka pa mga kapag mong kakiran na untong kairan kaya mana niyan na miya kabagar sudiran di ka pagagama miya kabagar sudiran di kang kikinawai miya bugkes suwaya mana niyan na kababalwiran na isa ka posado kami ni tapi kakiran sa di ka mabaluy akatodan akapakambala-balagiran katodan na kauparekiran sa kaya patagakiran yung kaya mana niyan na itanong pamagusin na mipantag sa kiyang kanan akabner o mana niyan na tigtanong mana niyan na balano kasa yung kaya sa tanong na gitu ba manisa na kailangan na mapipikir ka sa mama na sukya tagu ka kaya pakamungga si ko mana niyan na pamilya piyangamungan ka na mabaluy ka untong iran na di ka mabaluy ay mana niya nakatudan ipakanaraka ikapakanaraka ikarumang ka lagi ka mambububay lagi dito mambu kaya miya ka mong kasi ko sa kapamilya na mambu mapipikir ka na mabaluy ka untong iran sa di ka mabaluy ay mana niyan na sokna o ay mana niyan na sa kapamilya na ubang pakalilipati ay mana niyan na sa lokas sa kawata na suka pugunutin ka kung balaloks ka na kabna riyan uton ay mana niyan na wajib ka suka pagunutin ka si kung balaloks ka miya kapiya-piya yung ngaya sumuguni ko makapamisita kami sa Singapore naging na ay mana niya nagtatira na Majlis Ugama Islam naging na Majlis Ugama Islam na kumakasakatano sa Pilipinas naging na mambuin National Commissioniran ay mana niyan ko Muslim Singaporean na naging ta Majlis Ugama Islam na napad miya pasadiran pamanakuan pamana iran ipa pamana biya pasadiran ng utamya kambal siran sa tigiran na strategi mana niyan na suuniran ko kipupantagniran ko pamana mga padiran pagintaw sa Singapore nakagis isa Singapore na matatago kira nagyangan na madakal siran mambuha mga tribu kaya ikapad malaan na mga Chinese agyuti mana niyan na madakla na adun man mambuha mga Hindus mana niyan na mabubaling sa Singapore na dudong sa mga Muslim na tigiran na piyanamara namin nandang manayay masya pa miya ginawa miya mga Muslim Singaporean di kami sumanap si kubatad na ikaduwa na andang manayay makapiya so mana niya nakipuntag namin si iku salakaw di salakaw sa makapagintaw kami sa kapagintaw kalilintad ipakapipiya kami ginawa mga Chinese sa kipagpada na mikiran na ipakapipiya kami mabuo ginawa mga Hindus sa kipagpada na mikiran na so agama minadamada na gito mana na padsagyong ta mga estrategi ay susuratiran sa unta sa timana mana niya na libruiran adiran yung bagi-bagi sa Singapore nagyang ito kailangan na sa Muslim na mabaluy ang tatigiran na blessings for all mana na baluy ka untong lang manataw mana niya na ginan mo kailangan na sa tanong na mabaluy tayo blessings mana niya na untong o lang manataw na gito so looks ka na kailangan na sira ni mala apagagdam sa kaya paguntungiran sa kaya baluya iran na rakaawata iran sabab sa pugunutan kasiran si kung mga suguan iran ay mana niyan na mapiya kena uba igitanuwa da pakarata wagama hirapan na piya karata wagama lagi duway mana niyan aya isugur kong balaloks ka napikapir ka o di na to na iniban nagyang utuwa mga rarata paparangayan nga pakapendagang kairan sa druga bawal na gamot o di na pakapulaw lang kairan sa di mapiya na di ka pa kayo bangot to mana niyan na mana niyan na unuti so miyang gulaw so buderga napitiro yan adu na mama
Ami ako mako Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiro ang utatigi na ya Rasulullah inna limra'a adna tigin ya Rasulullah karumako na siya tigin si ama siya tigin si ina wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha siya tigin si ina kan na ipsugo yan ra na paganda ya kanon pakal na gusto kong Nabi so Abu Darda na pitiro atigo Abu Darda Rasulullah sallallahu pitiro Abu Darda miyan gak na kiso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Managing mama na miya kao masih Abu Darda. Na pitiro en Abu Darda siya kisi ina na ipsugo yan rak na pagindi na yung utakaroma ko. Na ipitiro Abu Darda na tigin na miyan gak so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maging yan tiroon al-walidu awsatu abwabil jannah. Pa in syi'ta fa'adi dhalikal bab aw ihfadhu. Ay mana niyan na pitiro Abu Darda na tinamiyan gak na kiso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi niyan tiroon aswaki so lokas. Ay mana niyan na ama anta ka ina naginan ilembak o paminto ano surga. Ay mana niyan nagina ni ay mana kapakay namip manong na so lokas nagina ni miya lalay pa surga. Ay mana niyan nagina ni miya pia ay pa surga. Ay mana so kapiyo nga kung bala lokas ka nagina ni miya lalay pa surga. Pain syaitan na ukabaya ka naging na natingin na paitaw ay mana niya na paitaw surga miya pia paitaw surga na ukabaya ka tigo Rasulullah na pakadaanganan ilangan ka na upmanu udi na waya ka ukabaya ka na siapa ka so ay mana yuti miya baloy adalil sa giyang kay ang balalokas na kunutan di ka pa kayo ba mana niya na bapakakarata ginawa niyan batay labo igira manu tuwa ay mana niya na ini subuhin ra mama nagyang utuwa manunong pangikarma ka kagid nang tatigtanong yadak nakalabuboy ay mana niya na dirim paniki panugangan niya na buboy at ni barat na miya kapangaruman na miya pangaruman niya si karuman niya na miya tay si ina dan niya nakitibawa doon pa naman na niya na doon pa mga ni sarila na ska mama na malunga pamimikiran na sulagi din na kaubay miya pangaruman na hindi nakibapya si ina kagusiya makanan yung kubay inong kakapti bubay lagi dito ay mana niya na ebog kebubayan niya nas kana din yung kebubayan siya makagusin na ka kanabot siya makala na bang mga kabir na kailangan na gito ay mana niya na gito kailangan subu'i mama na mana niya na mikad tanong sa kauntol so kipupantan tanong si ko ay mana niya na mga loks tanong na gito man po ikapad kabnar o ay mana niya na balalokas nagyang guto so mga kamapian ay mana niya na kasukat ka ay mana niya na wata na ubang hong pagpapasas so ay mana niya na looks ka ina ka ama ka kailangan so mga looks tano na ay mana niya na pwedeng ko pagkataman tano si ko mga pipya pagkasukat tano kasi ramp ni priority ka kagaya betul di labu gira manuta so looks ka na miya katoa kaya berikiti nagpipugaya mana niya ng ganatangan niyang bu na miya kapia-pia yung tasoloks ka na dapat ganata na naawad na mga adnap mamis ka ay manan yan adnap ka po na ka mapia na kanya ni pagkataaman ng kaon kakagi dito na manan yan na kabnarian na ikadua na kanya ni kakapadi ka di bukiti ng ganat na miya pia-pia gumihan at suloks ka mimbalingan sa ikukutuhan yan na ayamin ni ganat yan na mapipia ginawa niyan rakawata yan kakagyadang kaumpangan uguni so yamanan niya na mapiha pagkaso at kaawata ikapida kabenar o yamanan niya na lokas siya kita no mga wata naging utagitan no kiran kapamisita si kukawayaguyagiran nagusipan ko kapapatayran madakal ibalabu si saging masata no so tigiran naging adunia na miya kablang kakagya mi man to na suisa ka pamilya na katulong kay sa kapamilya mimbuata na miya dagdag lewata na Suisa na si mabuwiling sa Saudi Arabia Suisa na dudu sa Qatar Suisa na sa Manila ay manan yan na mini puraksiran sabab sa miya kabangon siran sa walay na berang-berang galubak sum manan yan na miya maka pangarong makiran na naigira na adnap katuon ka ay manan na miya ka pangaroma na dinyan din bugan sa oras si karomanian o dinyan bugan na ginawa niya sa oras sa baniyang bumi pamisita si kuyamanan niya ng balalok siya o din ng mga lokas karomanian na kailangan na sa katano sa mga aryami na masasabutiwa pad sa kabenar
o ayamanan niya na lokas nagyang guto agirun kapamisita si ko katataguyan sa dunia na tamaman si ko kapatay niya ayamanan niya na pamisitaan si sa dunia ko kauyag-uyagin na agyang da kapamisitaon na pamana kailangan wata na mapamisita nga sumbala loks ka napipikira nga agyang guto kapag umangga na ayaki umangga kumbala loks ka sa kapamisita ngayon napakapiyagin na wairan. Kana ubaya kapakaw mga nabakabad na ipungot. Udi na anami ang anod ka. Ay manan niya may ini sasampay kakatiro. Napakaw mga namuntan ka sumbala loks ka. Kailangan apian to na din niya nagka na ay manan niya nagbakagabaning ka to si isa ginawang ka. Pikirangan na ino kapakaw makumbala loks ka kaan makapiyagin na wairan. Na apirarangit ka na ay manan niya napagbuangan sa ayang apanamari napakaw mga na makapiyagi noong balaloks ka. Lagi dito mambu, tanong mambu ang mga ama, uskan ng mga ina, na igirang mambu miya kaumas o mga watatano, pumakapon siya kung barang-barang, ay mana niya na mga darpa, apamisita ang gairan, aloksiran, na kailangan na mambu sa katano ang mga ama, mga ina, na matatagol sa ginawa tano, miya kaumas wata ka kay pagdalikan yan, na kailangan mambu mapakigdam tano, si kung mga watatano, miya kaumasiran na miya kapya ginawa tanong na pakanagang masiran sa mga pipi akatero ayamana na ikububaya wata sa kaya ayamana niyan na kaya ilayang kaon na ikububaya wata sa kaya pakataling umaniyan ubang ka mabalo so tigang ta na alim sa Saudi at nantigin mong buong mga tao kami aling so wata yan kami si taon na so tigot tanong bunga ang pani atong atuwak ama na niya na adib makapatiro kilin yan sa mga wata yan na miya kauma punsa mga wawata na derpa inidladladira na ragat o di na kita sira na kawang-kawangan kami magdasiran sa jet plane sa para bumailiran sa balalok siran na miya kapanig so wata ka na di na mga pitiro alokas nagyangat to lagi dito na kailangan na pagalinga sa batad sa pakisarinong ka kung mga wata kami kataling kami kapaginawa nga na inukon sa ska ina na matiro ka ang makagiro ka ay mga wata kan matang ko pagkapiyapya ginawa ko dahil tigunan sa kapiyapya ginawa ko igiraman na yan pagkamasa ang uskan o mga wata kan amya ka umakan mga wata ko lay bala-bala sa wala sa mapya ka pagkakapian nyo ginawa mi sa emanan niya kapumiling nyo kapagilian nyo kami ka ipagkadili-dili amis kanuman. Nagyang ko lagi dito. Nagiram yan, nagutulo wata. Napakapiyapya ginawa niyan. Lagi ka mambuo wata. Giraman to niya kaumaka. Nagiraw ka amakulay. Inakulay, mata na kan sa ano. Ipagkadili-dili, nagyamya ka umakami kay karumakan, gusto mga wata kan. Kakagiyap, dimis ka nung katigran. Nagyang ko lagi dito. Na emanan niya, namya ka panik ka. Namya ka pamula ka sa babaya. Na kaya babaya ang uloks ka. Nas ka mambu na kaya miya kan kasi ini pakapya ginong ka na miya gumargang ko tapos baya ka kung ay manan niya na loks ka upuman sa linang ka kaya manan niya na miya ka umakan na punakat ka ato na dinurak ni mi pakawit sa sugi raw man lagi di ko di mumut sa may tawata o di mamunas ka mambu loks na miya ka umasiwata ka na tika inukanok na ipupuma ka uma na lagi dito na ay may tuturo yan na ay manan niya na kambilansa na sa katano mga lokas na kailangan na pinanggilatan kakagiad ng mga wata amiya ka so tigira na hasas miya kalbulbud marata ginawa niyan na igira na pagkasabupan na to sa kapagkida wata so mga bangsa miya pagpamamakin nagbala sa nga walaw tala sa madaglamapya sa aging kaya manan yan na kapamamakin nagyo nakatiyang madakal na nga yamin yung marakatano madagal na amin yung mga pangkaisi na malutan na rin sa oras pangkaisi nga yung kaisi na tigyan na kakalim ito na tingin syunta girasak na bubay na ad na karumakan ugay na ipapar kami din no inakan ito ipagunutan naman so luksakan bubay o so karumakan yung api-api niya pangkaisi na nagito ba ay sumbagitan lagi yung tapitirutas kabubay ang namin kaisi na oya manan yan na si inaakan na ipaparkan yan si kuya manan yan na lagi dito di kanya pagkasungan kay ay manan yan na kuhan panugangan ka kakagiyag dito ad na mga adat dan mga maranaw da ka mapangilay napito yung kasi ay manan yan na inaka sa
igira mapipya ginawa niyan na pamakan nga sa mapiyakatero sa tiga ina. Maliw kami siya pa sinunan na naprili akong kakagayop na kan so panugangan na kan ka mag-adi kun makapipya ginawa niyan na nati miyaka mong takiran nina na dita babu ibundala na nagyuto ba emana niya na pangilay ka sa okita sa agyang kuta emana niya na o pamagyong ta suguan ka ina ka na lagi dito ka na ba emana niya na kana ba tigtano mga aso pakwagama kagibudar ka kapangilaya na pikiran nga gyuto na kanabuto kebalui emana rending ko dinga ka pamisita ki panugangan ka kasi panugangan ka naluks ka ina o mga wataka udi na ama o mga wataka na laya mga sa mga wataka sa tububayan niran siya mairan usi ina iran na bay kakagiag yun na wajib so kapungulo iran nun nagupun sa mga wataka na dirang kababayan so ina iran aba iya mairan na dato nabasirang pa mga sorga batalya bupun iran tapada sa lolotiran kagagiyas ka ina iran na dekagiran panik. So gitu, ini gitu mo sa irar kababay ko sa napakaisa ka. Ay mabuhay ka doon pakisya na tigyan na salam pakisya kan. So makan na miyang aroma kami atay so inakan. Dadu sa ko kaya ato anakan so amakan sa katiro sabab sa miyada so ayman niyan na siap yang ko mga aryakan. Kasakan ni miya kasiap ko pada mga aryakan. Kaayamanan yan na niya tumiyan na siap niyan sa mga watayan. Pagari ko amya kaysa kung benerangan na ini pakaysa inatuan kasi ama ka sabab sa yamanan yan na tita kaya pakapangaruman yan na nas kay miya ka mga kulo si kuyamanan yan na mga aring ka na di ko pa kaya na mga kabner iba nga pagatoy si ama ka kasi ama ka na so tigiran na the boss is always right so lukstan na kabner yan so lang mo na kabner na nga lukas na nagyan ko to ay manan yan na kaya pangaroman yan kami atay sina ka na kabner yan ito di ka pa kayo wakagimi atay sina ka na siya maka na dingid pa siya mayo na dingid pa ka pangaroman kasumama na katawan niya na ginawa niyan na umiatay sina ka na yapatot na makapangaroman siya makakaanyan mas siya paginawa niyan na usaka na manabatad labos ka na may kasad ka mama ad na kawiyagan ka na naginatan ka mga ama ka so ay manan yan na mga aring ka sa Skype ka sa nganiyang kiran na impresa ko to manan yan napakapi ang kaginawang ka pikiran ka untong ka to mala untong to mala at tiyo ka Allah ay manan yan inibigay ka Allah untong so mga aring ka na Skype miya buhay miya pagama amairan na pag ka ama sa manan yan na dingga sa kikirang kiyama ka kapag pinabatid labuha kapag siya maka na kawiyagan yan nas ka napipikir niya maka ad na kawiyagan ka nagyang gusto ay manan yan na kini sa kikirang kaya maka kuway manan yan na mga ring ka napakapian nga ginawa ka kabigang nga maka sa opportunity untong amala ay manan yan na skay miya baluya amo mga aring ka na dingga pagkirang itang ki ama ka siya maka na kabenerian so api so tamo ko ka na kapag ako ano yung maka antawa malu kali abik yung natamo ko ka narakanan niya maka na manan yan na kabenerian naginsing niyan rakapan ka ipagparensi ko mga ring ka na alhamdulillah ka aymanan niya na si inyan raka ini aymanan niya na ini di skemia aymanan kaya bukan sa lawla paro maka pagpar ko mga aring ka napakapi ang kaginunga sa dinga pagatwi siya makapanangilay nga ubang nga magpakanag sa aymanan niya na marata dinga panpatiro ay tiga misurami ka YouTube na kay Lucas aymanan niya na kapaayon na pikiran ka aymanan niya na inupan YouTube niya so kasasarigang ganyan watayan at kisanar ka so yamanan niya na mga aring ka madaglay nga yung mga pakaisisina na pamatian tanong adun na mga pakaisatigian na kakakulay so tamama na kapakaya pamistaan yan so kubur uloks yan anta akataral biya kung galabak o din ang tunisu enta si kuyamanan niya na kukubur yan wala sa mapia so niya kapepe niya pakaisa pagaria so di ka pamisita si ikuloksa nagitubak na ba ibu ka pamisita ngon nasa iko kauyag-uyagin kami pumiyatay na pumisitan nga pan si kukuban yan kaso nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyamisita si kukubaw inayan miyamisita si kukubaw inayan na ini udah sak na tigyan kutuhan na kan akapamisita koron na iniiugin akapakapamisitan yan buwid na ini udah siya no banyan pumangnin dadan yan nung pakaya kakagya so inayan na miyatay na kadapan sa agama Islam na yamanan yan na
Oriana pitiro na biyang tatina pazuru al-kubur pa inaha tudakirul akhirah. Amana niya na pamisitain niyo sa mga kuba. Kasuka pamisitain niyo ko mga kuba na ketadiman niyo alungan na mori. Amana niya nagketadiman ka maburas na skapan ipalabang roh. Amana niya nagito'y suka pamisita sa iko lokas na kanaboy girabu ang uyag-uyag kagirap na miyatay. Bud na mataan na kagya isa niya challenge sa katano. Kailangan na Emana niyan na pamanakwan kabagkataguan na sa mga solusyon. Kagaya, di ba tanong simitiri? Matatando. Simitiri tanong naging simitiri minigan na tagi yung tagyaw na gobernador, si Maid Mutila na imbugbog yung yamana niya na miyakatando ka gobernador mo, mustakbal. Balas na tiran wala sa mapya na madagal pa na dirun pagkilabong. Naging yamanan niyan na Kuba, neno di piya-piya ika sa tanong mga Muslim na simba. Pwede sa simba tanong, emana niyan na kita nung kapamisita isi ko mga Kuba. Kagi ay kabaya wagamanan tanop katadmi alungan amori. Na sisaging kaya mga ingdang mga Arab. Sisa emana ni barat sa Saudi Arabia, sisa Jeddah, giramin na niya jitano. Na makumaka sisa ang dalalabungan si ko inatan o hawa. So mga watayan na miya kapiya-piya kapag asulti ka. Kagi pipiya-piyaan na lulumpiwan. Sa katanong man na inilabong sa Taiman to na isaragun sa Puluragun na sukubatan na pimbalian waputa. Na nasa katang isukubatan na niyang pagdududan sa ik. Nagyuti man na niya ng challenge na kailangan na magadiris na noya ka uba maadun mapad sa project ko mga datutan noa. Kambulan sa cemetery, kagiyang cemetery na kailangan na sa Muslim na honorable uyag-uyag na honorable pan amatay. Na sa Muslim na pagadatan uyag-uyag na pagadatan amatay. Na pinsabunda lang pagadatiron na sukuban niyan. Na yamanan niya nakapipipian, di ka pa kayo babaluy aliw, di ka pa kayo babaluy, ayamanan niya ipikitan ro na di, ayamanan niya na di imbalayan na miyapas miyapitan na pitwilitan ng isa, tabi ba na pagkanap ko mamakin, naging napananggilanan. So, miyakadagdag lai, ayamanan niya na kawan mga pakaisa, na balasan wala ko talagi yung kaya mga pagaritan ng miyamakaysa. Da mga pakaisa ang natigyan na adna tigi na dusay amakan ka dagalubakyan iman to na si inaamin na di mga wiyagan na lagi duud bada apalan o amaami ang banog sa galubak ka sabab sa miyalokas inaw miyakapyapi niya pakaysa so lagi danan pagari kung nadadusay ang makabata di labaw miyalokas kakailangan na sukarumay na di magugupa miyakaysa na swab dulab no masod na miya nga rumamambu na si karuman niya na di mangula na kagi di mga ula na naswatigi so aya karuman niya na mabubayan sidka na so kaya pangarom uno dilab no masud miyalok sa di makapangalubog na miya tagpadsud di ka para di ka sidka ang tabubay ka si miya pontarya ki Abdullah ibn Masud na sumiyong si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam iniisi yan no adna balas yan kagi sudin niya di ka sisad ka na miya tapid ka so kaulian na sinian bud ni miya pontarya ki Abdullah ibn Masud na inaliro ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa sadkang ka sa andang nga di kasi sadka na iman to na si imiya ka antap ka rumang ka na bitataros no to din na iman na niya na kanaba ka dimbala si ko ay mana nagalubog ka abubay sa si karumang ka na mapakakan ka ko sukatan ka may kadagdagal rakatan o ba tayo po si sagyang itin o Pilipinas ay di man yung kauyagin na sububay aya makakukuha sa galbukyan sa gobyerno na sumama na igira na galbukyan batay labigira na sumama miya sakit na sa kabubay na pakapipya nga ginaong ka pipikiran nga nagyang ko ta mapagikan ka kumangwata ka apan mo si karumang ka na amal ko to mapya sa kamambu mama na gira mo buso karumang na galbukyan na pakapipya nga ginaong ka yung ta mapagikan ka karumang ka na gyuto miya kapya sadka nga yuti so aysa na inaluin niya ng utabubay miya kapani ko na mauit sa tulok timan na kurma na inibigyan niya tulok katawawat apdi do katawawat apdi nabigyan si Rano isa sa talawa kurma na pimbagian ko mga wata yan so doon na suwesaw na kaniyan na gumiro so dua wata na piyagupak yang kiraman na piyakikan yang kirambadan ini pamamasaw ay siya na inaluin niya nuto ko nabi na epitero no nabi nagyang uta sa timan na kurma na ini pakasol din sa sorga sa timan na kurma na skabubay naribas kabubay na uman kun si karumanga na makapamasaka-sasaka emanan yan na sa kabusabula bunga o din na sa bula arwan na tika pagkangon mister ka pala pagkasawitan ka kagalubukak na baka pipi ang aginaw ka kay pakasorga ka tuong ta pwede ka na kay karumang ka may dagdag lang ay mga pakaysa sinaditan ng plakayan na nainong ko na ito na inipanakawan
agi yung maging gaya oras tanong na nanay no kapsubat ng tanubo agi gaya mga mapampambatan o ay manan yan si ko mga pedang mga oras na ubatan mapanbag agi gaya mga pakaysa ay manan yan na tanong mas baga sabo pro na pamangni kami rakano sa manan yan na ampon sa kakatupid o ay manan yan na ginyor kami kamuntay so kapang sipi ay mala po nalamatan tanong nasu Allah ta'ala Rabbul Alamin salawatan tanong sa Nabi Tanah Muhammad Allahumma salli ala Muhammad subhana rabbika rabbil izzah amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yung gusto lagi niyo pagarinig si Sheikh Ansari ang ni Abdul Malik so Abu Anas salam na miskano assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.